Já, þá skulum við halda áfram með umfjöllun okkar um endurkæmni, recursion. Og við ætlum núna að fjalla um hvernig endurkæmni er raunverulega útfærð. Hvað er það sem gerir það verkum að við getum keyrt endurkæm föll? Nú, við höfum áður fjallað um gagnaskipan sem heitir stafli eða stakk og það vill svo til að tölvu nota einmitt stafla til þess að halda utan endurkæmni. Sko áður höfum við nota þá analógi að stafli sé svona eins og stafla af diskum í veitingastað og við ætlum að nota hérna þá analógi að stafli sé svona eins og sko, stafli af pappír og til þess að seta upplýsingar á staflan þá notum við svona hérna hreint blað eða tómt blað, skrifum upplýsingar á blaðið og setja það á toppin á staflan. Og til þess að sækja upplýsingarnar, nú þá getum við eingöngu nálgast það blað sem er efst á staflanum, af því að munið það er eina leiðin til þess að nálgast hnúta í stafla eða gögn í stafla, að það er að taka efsta stakið, eða sækja efsta stakið með poppaðgerð. Og þegar við sækjum þær upplýsingar þá raunverulega fjarlægjum við þetta blað af því að það er ekki lengur, við þurfum ekki lengur á því að halda. Þannig að þetta er svona þessi analógía sem við ætlum að hafa í huga að í augnablikinu ætlum við að líta á staflan sem svona eins og stafla af blöðum, við skrifum eitthvað upplýsingar á blöðin, við setjum þau á toppin á staflanum og svo þegar við þurfum á þessum upplýsingum að halda síðar þá poppum við af efsta blaðinu og hendur því í burtu. Nú, við höfum talað um það áður að stafli er einmitt LIFO gagnaskipan eða Last In First Out og það síðasta stakki sem við setjum inn á staflan er það fyrsta sem að við getum fjarlægt. Þegar að kallað er á fall þá getum við litið svo á að tölvan noti svona reynt blað. Skilgreiningin á fallinu, við getum hugsun það þannig að skilgreining á fallinu sé afrituð yfir á blaðið. Það er í praxis í raunveruleikanum er það raunverulega ekki gert en við skulum svona til þess að einfalda aðeins þessa hugsun, þá skulum við gera ráð fyrir því að skilgreiningin á fallinu er afrituð yfir á blaðið. Viðföngin sem við erum að senda inn í fallið er sett inn í staðin fyrir leppana og tölvan byrjar að keyra meginmál falsins. Og þetta er raunverulega það sem við erum að segja hér að þetta gerist fyrir hvaða fall sem er, ekki eingöngu fyrir hérna, endurkvæm föll, heldur þetta sé svona almennt sé þetta þessi virkni og aðtíð aftur það sem ég sagði áðan að við erum að einfalda dálta umfjöllunina og ímyndum okkur að þetta sé gert svona. Nú, þegar að keisla á tilteknum falli kemur að endurkvæmu kalli, hvað gerist þá? Já, keislan stoppar, upplýsingar um þessa keislu eru þá vistaðar á nýju hreinu blaði og eða á því, já, á hreinu blaði til þess að við getum síðan nálgast þær upplýsingar síðar meir þegar við þurfum að halda áfram keislu á fallinu. Þannig að því að við erum komin að endurkvæmu kalli og þurfum þá að stoppa keisluna á því falli sem er keirandi í augnablikinu til þess að keira endurkvæmu fallið og
þurfum þar með að vista upplýsingarnar þá keyrslu sem lifandi í augnablikinu. Þetta getur til dæmis verið upplýsingar hver eru gildi á breytunum í fallinu, hver eru hvert á að fara tilbaka í forritskóða til að halda áfram keyrslu, hver eru gildi á hérna, leppum og svo framvegis. Þannig að það sem við erum að tala hér, ef við hoppum aðeins yfir í fallið okkar sem vorum að skoða síðast, eða right vertical fallið, það var útfært svona, eða skemmtilega stutt útfærsla. Hérna vorum við með grunnþrep, ef að n er minn en 10, þá skrifum við bara út n-ið. Annars vorum við mitt með endurkvætt kall, kallum after right vertical, núna með n deilt með 10, þar sem við notum hérna integer division, og skrifum að lokum út n modulus 10, sem að var þá síðasti tölustafurinn. Og ef að þess að rifið upp betur, ef við sendum inn til dæmis töluna 123 hér inn í right vertical, þá er n 123 er þá ekki minn en 10. Þá gerðum við integerdeilingu n deilt með 10, þar sem 123 deilt með 10 sem var 12, þannig við köllum á right vertical með viðfanginu 12 og þegar það var búið þá skrifum við hérna 123 modulus 10 sem er þá afgangurinn í heiltöldeilingunni eða 3 og right vertical 12 sáum að skrifa út á skjáin 1 og 2 og í lokin skrifaðist út á 3 og þannig fengum við 1, 2, 3 skrifað út í lóðurétt. En það sem við erum að tala hérna er sérst að það að þegar að right vertical keirir þá fylgir því tómt blað sem að við erum þá tilbúin með til þess að vista upplýsingar á þegar að við erum komum að þessu endurkvæma kalli hér right vertical. Vegna þess að þegar að right vertical endilt með 10 eða 12 fer að stað, þá mun keislan á right vertical 123 bíða. Þannig að þessi setting, C-out setting hér, hún mun ekki vera keirð fyrir en right vertical 12 er búið að keira. Og einhvern veginn verðum við þá að vista upplýsingarnar sem eru lifandi í keislunni á right vertical 123 áður en við byrjum á að keira right vertical 12. Og það er það sem við erum að tala hér að vista upplýsingarnar á svona á tómum pappír til þess að geta haldið áfram keislunni eftir á. Og það sem við erum að tala að vista er þá til dæmis hvert er gildi á þessu enni hérna, inn í right vertical 123. Það gildi til dæmis annað heldur en á enninu inn í right vertical 12. Og það eru reynda fleiri upplýsingar sem að þarf að vista sem að við förum ekki yfir í þessu námskeið, heldur er fjallað sérstaklega það í öðru námskeiði eins og námskeiðinu forritunarmál. Hvað gerist nákvæmlega? Hvers konar upplýsingar þarf að vista á þessum svo kölluðu blöðum? Nú, þegar búið að vista þessar upplýsingar á blaði, þá er blaði sett á toppin á staflan. Og síðan er nýtt blað notað fyrir sérkvætt fallakall, þá sérkvætt endur kvænt fall. Og ný fallaskilgreining er skrifuð, viðföngin eru sett inn í staðan fyrir leppana og keislan á endurkvæma fallinu byrjar. Þannig að þetta er svona þessi hugsunagangu sem við erum að fjallum hér að sérhverju fallakalli fylgi eitthvað svona blað þar sem hægt er að skrifa á upplýsingar sem eru nauðsynlegar fyrir þá keislu af fallinu. Og það er haldið utanum að þetta á stafla. Nána tiltekið á stafla sem heitir einmitt runtime stack eða keislu stafli. Vegna þess að þetta er stafli sem er þá notaður í keislu á forritum eða föllum. Nú, hvenær þá endar þessi endurkvæmu köll? Jú, þegar að tiltekið fall
tiltekið endurkvæmt fall getur klára keyslu sína án þess að kalla endurkvæmt. Og það sem gerist þá að tölvan tekur það blað sem á toppnum á staflanum og heldur áfram keyslu meðan við það sem stendur á blaðinu. Það eru upplýsingar sem að búa vist á blaðinu. Og þegar að sú keysla hættir þá er þetta tiltekna blað bara diskarda því er hent, því er poppað af og næsta blað fyrir neðan sótt til þess að keysla á því falli sem á við það blað geti haldið áfram. Og svona heldur þetta bara áfram þangað til öll blöðin á þessu stafla eru búin. Og eins og við sáum hér á, í umfyllun okkar síðast, þá einmitt algjörlega nauðsynlegt að vera með grunnþrep eins og þetta hér, sem að í sérhverju endurkvæmi falli, sem að hefur þá ekki í för með sér endurkvæmt kall í viðbót. Þannig að grunnþrepið getur leyst vandamáli án þess að framkvæma endurkvæmt kall, meðan að almenna þrepið framkvæmir endurkvæmt kall, eins og hérna sést. Nú, þessi analogía sem vorum að tala hérna áðan, þetta með pappírinn, það var nú svona bara til þess að hjálpa til við útskýringar á hvað á sér stað, en raunverulega auðvitað ekki með neitt pappír að ræða, ég meina tölvan notar ekki pappír við þetta, það eru auðvitað að nota bara minni. Og minnið sem að nota er í þetta er það sem kallast activation frames, eða kvaðningafæslur. Activation, þetta orð kemur að því vegna þess að það vera aktivera fall það vera og í íslenskunni er talað kvaðningu á falli þessar kvaðningafæslur þær eru geymdar einmitt á þessum keyslustafla sem ég talaði áðan þannig að það tiltekin stafli sem kallaður keyslustafli eða runtime stack sem notaður til þess að geyma þessar kvaðningafæslur eða activation frames og í þeim eru upplýsingar það fall sem keyrandi. Það að segja þessar upplýsingar sem vorum að tala með í tengslum við blöðin áðan. Þannig að þarna er verið að svissa úr þessar analógiu þessi blöð sem geymdar á staflanum yfir í þessar fæslur sem geymdar. Og svo vill reynda svo til að þessar kvæningafæslur, þær geyma raunverulega ekki afrit af útfæslunni eða skilgreiningun á fallinu, heldur vísa það í eina kópíu af fallinu. Það er að segja, til að skýra þetta betur, þá getum við sagt að vélamálskóðin fyrir fallið, hann bara á einu stað, hann ekki geymdur í kvæningafæslunni. Kvæningafæslan er hins vegar með upplýsingar hvar í þeim vélamálskóða á að halda áfram keyslu á fallinu. Ef við förum aftur tilbaka hér og við vorum að tala að kalla á til dæmis á right vertical með 123. Nú, það mun hafi för með sér right vertical 12 eins og við sáum áðan. Þegar að right vertical 12 fer af stað, nú þá býður þessi keysla af right vertical 123 þangað til að right vertical 12 búið. Og þá kemur nefnt spurningin, hvernig veit vélin, hvar hún á að halda áfram? Sko, það bara eitt vélamálskóði fyrir þetta fall hérna. Hvernig veit þá tölvan, hvar á að halda áfram keyslu? Þegar komið tilbaka úr right vertical 12. Jú, það ákveðin bendir sem að geymdur í kvaðningafæslunni sem að bendir á þá vélamálsskipun sem á að keyra næst. Og þannig getur tölvan keyrt þessa sé átskipun hér eftir að right vertical búið.
Þannig að í kvaðningafæslunni fyrir right vertical 123 bendir á þá vélamálskipun sem á að keyra eftir að right vertical 12 búið. Nú, þannig að það sem við sáum þá hér það að sérhvert fallakall og þar með endurkvæmt kall líka veldur því að það svona kvæningafærsla sett á toppin á staflanum. Og það þýðir náttúrulega það að ef við lendum í óendalegri endurkvæmni þá mun bara staflin stækka og stækka þanga til að við fáum bara svo kallar stack overflow. Það er að segja stýrikerfið mun bara gefa okkur skilaboð að keislustaflin sé búin. Og þannig að ef þið fáið svona skilaboð þegar þið keyrið endurkvæmföll, þessi stack overflow skilaboð, þá vitið þið það að að ræða endurkvæm, óendalega endurkvæmni. Nú, það sem athyglisvert í tengslu við endurkvæmnina það að allt sem að við getum útfært með endurkvæmni getum við líka útfært án endurkvæmni. Það að segja með lykkjum. Þannig að útgáfa sem ekki endurkvæm útgáfa á falli, hún inniheldur þá lykkju eða lykkjur. Og þann útgáfa yfirleitt kölluð á enskunni iterative version. Það að segja, það gerði munur á recursive version, sem þá útfærsla með endurkvæmni, versus iterative version, sem þá útgáfa án endurkvæmni, eða útgáfa með lykkju, sem ítrekunar útgáfa. Það sem iterative þarna þýtt sem ítrekun. Það sem mann þarf hins vegar aðeins að hafa í huga það að endurkvæm útgáfa af falli, hún keyrir yfirleitt hægar og notar meira minni. Hver ástæðan fyrir því? Ástæðan fyrir því svo að hún tengist yfir þessari umræði okkar áðan hvað gerist þegar kallað á fall. Þegar við köllum á fall, þá verður til kvaðningafæsla á keislustaflanum sem inniheldur ýmsar upplýsingar fallið. Þannig að í sérhverju fallakalli, ef við erum með endurkvæmt fall sem að kallar á sjálft sig mörgum sinnum, þá verður það til jafnmargar kvæðningafæslur á keislustaflanum eins og endurkvæmum kallin segja til eins oft og endurkvæmum kallið umlega keyrt. Og ef við erum hins vegar með lykju og enga endurkvæmni, nú þá bara til ein kvæðningafæsla á staflanum fyrir fallið í stað þess að vera til margar og það að búa til þessa kvaðningafæslur, það tekur einhver tíma og keislutíma og þess vegna eru endurkvæmu útgáfurnar þess vegna keyra þær hægar og það nota líka meira minni eins og við sáum vegna þess að kvaðningafæslurnar eru ekki annað en fæslu sem eru geymdar á keislustafla sem einhver stærri minni og þannig að augljóslega nota þær þá nota endurkvæmu föllin meira minni. Hins vegar það sem er kosturinn við þessar mörg af þessum endurkvæmum föllum, hann sá að kóðin mjög oft læsilegri og mun einfaldar að skrifa hann. Förum aftur hérna tilbaka í fallið okkar right vertical. Ef við skoðum þennan kóða hérna, þá hann eins og ég sagði áðan alveg glettilega stuttur og læsilegur. Það bara eitt base case eða grunnþrep og það almennt þrep. Ef n er minn en 10 þá skrifum við tölun út, annars leysum við sama vandamál en bara minni útgáfa að því, það segja n deilt með 10 þá erum við búin að choppa af síðasta stafnum í tölunni og skrifum síðan út hérna afganginn í lokin. Þannig að þetta mjög svona mjög elegant og mjög einföld lausn af þessu vandamáli.
Ef við ætlum okkur að gera þetta án þess að nota endurkæmni, þá er ein leiðin svo að gera það eins og hér er í display 14.2 sem að ef maður sér bara þennan kóða hérna í heildsinni, þá er þetta miklu flóknari kóði, í fyrsta leiði miklu lengri og í öðru leiði ekki eins læsilegur eins og endurkvæma útgáfan okkar. Og við skulum reyndar skoðan hérna í þetta display 14.2. Og ef við reynum að átta okkur á því hvað er að gerast hérna, þá er það nú hreinlega bara ekki svo einfalt. Hvers vegna í ósköpunum virkar þessi útgáfa á Right Vertical líka, hún ásast að virka, þetta er svo kölluð iterative version, hérna er engin endurkvæmni í gangi, heldur er vandamálið engungu leys með lykkjum. Við sjáum hér er vællykja fyrst og svo er hérna forlykja, þannig að það eru tvær lykkjur sem eru notaðar. Þannig að ljóst að þetta mun á öllum líkjutum keyra hraðar af því að hér eru ekki mændu hvaðan kvöld að ræða, en kóðin er ekki nánda nærri eins læsilegur eins og ég endurkvæmi lausninni. Ef við aðeins reynum að átta okkur á því hvað er í gangi, skulum sjá hvort ég get ekki stækka hérna letur svona. Sko, ímyndum okkur að við ætlum að fara að kalla hérna á Right Vertical með 123 munum mitt. Það þýði það að inni í Right Vertical er enn saman sem 123. Þetta enn hér er 123. Nú, hvað er þá gert hér? Já, það er einhverja breytur hérna, tens in n er saman sem 1 og left end piece er saman sem n. Og hugmyndin hér er svo að tensin n, eins og segir þér í kommenti, is a power of 10 that has the same number of digits as n. Þannig að í okkar tilvíðu þetta er sagt, veldi af 10 sem hefur jafnmarga tölustafi og n. Við erum með 3 tölustafi n, það ætti að þýða það að tensin n ætti að vera 100 eftir þessa lykki hérna. Skulum sjá hvað gerist. Uppalega er sem sagt tens in n, það er saman sem 1 og left end piece er sama sem 123. Það er uppalega hérna n. Svo er hérna vælíkja sem segir á meðan að left end piece er stærri 9 sem það er vissulega í upphafi hjá okkur. Þá segjum við hér left end piece er sama sem left end piece deilt með 10. Þannig að okkar left end piece hérna, við deilum í það með heiltöludeilingu með 10 þannig að það verður 12. Og hvað gerist með tens in n? Við margföldum það með 10. Þannig að næst verð það 10. Það eru búin að fara einu sinni gegnum þessu lykki. Aftur er tjekkað á því hvort að left end piece er stærri 9. Já, það er stærri 9. Þá deilir við það með 10. Þannig að í næsta þá er það, við getur heiltöldeiling, þannig að út af því kemur 1. Og þá þurfum við að margfalda þessa tölu hér með 10, þannig að hún er orðin 100. Þannig að nú er ég búin að fara tvisa sinnum í gegnum þessa vællykju og sem hefur það haft að við ferum með sér að left end piece verður 1 og tens in n er orðið 100. Þannig að núna er left end piece ekki stærri en 9, þannig að við hættum hér. Þannig að left end piece greinilega stendur fyrir sko, vinstri hlutan á tölunni, það er 1. Og þetta er tensin n er 100, þannig að þetta er sem sagt power af 10, sem sagt 10 öðru er 100, that has the same number of digits as n. Við höfum þrjá tölustafi í þessari tölu, það passa við tölustafana í fjölda tölustafi því sem kemur inn. Hvað gerir svo? Svo er hérna forlykja sem segir for int power of 10 sama sem tensin n. Þannig að við erum með hérna svona
uppastillingu, power of 10 verður tensin n. Hvað er okkar tensin n? Það er 100, já. Það er 100. Síðan stendur á meðan power of 10 er stærri 0 og í sérhverju í lok lykkjunar þá deilum við í power of 10 með 10. Ok, og hvað gerum við hérna? Við skrifum út n deilt með power of 10. N deilt með power of 10. Það er að segja að við erum að skrifa út hérna Shout 123 deilt með 100. Hvað er það? Þetta er heiltöludeiling. Það er bara 1. Svo breytir við enninu. Ennu verður núna n deilt n modulus power of 10. N modulus power of 10. Það er sama sem 123 modulus 100. Það er afgangurinn eftir heiltöludeilingu. Það er 23, er það ekki? Afgangurinn. Og svo förum við aftur upp í forlykkjuna og áður en það gerist, þá erum við með þetta sem gerist í lok lykkjunar, power of 10 er saman sem power of 10 deilt með 10. Þannig að power of 10 hérna verður saman sem 100 deilt með 10 sem er saman sem 10. Svo gerum við aftur forlykkjuna. Sko, endaskilið í forlykkjuna er það að power of 10 sé stærri en 0, það er vissulega stærri en 0. Og þá gerum við aftur shout. Gerum aftur shout núna með n-in okkar sem hefur breyst, núna er það 23. Og deilum í það með power of 10 sem er núna 10. Og þetta er heiltöludeiling, þannig að það er tvisasinnum, er það ekki? Það er tvisasinnum og svo er enninu breytt. Enninu breytt í núna 23 modulus 10, það er afgangurinn, það er 3. Aftur er farið í lykkjuna. Skrifað út núna ennið sem er orðið að 3, deilt með power of 10 sem ég glemdi jú að deila í. Ef þetta deili það hér, það var 10 og ég deildi það með 10, þannig að ég fengi 1 út úr því. Og þannig að ég fæ hér 3 deilt með 1 sem er sama sem 3 og módulusin er 3 deilt með 1. Hver er módulusin? Hann er 0. Úps, við gleymum að power of 10 er, jú, það passar. Og þannig að í lokin kemur hér power of 10. Sem að var 1. Deili það með 10, við heiltöludeilingu verður það bara 0 sinnum. Og þá mun forlykkjan hætta vegna þess að endaskilið í forlykkin er það að power of 10 sé stærri en 0, en það er orðið 0 hjá okkur. Þannig að forlykkjan hættir. Og hvað eru þá búin að vera skrif út? 1 hérna, 2 og 3. Nú, þið sjáu það að fara í gegnum þessa virkni hérna er nú bara alls ekkert hérna state forward. Þannig að flækjustigið í þessari ítrekunarlausn er bara miklu meira heldur en í endurkvæmi lausninni. Kóðin er miklu lengri
versus þessi netti kóði hér í endurkvæmulausninni. Og það að skilja kóðan í ítrekunarlausninni að alls ekki augljóst, maður þarf vel að fara í gegnum þetta og skref fyrir skref. Og ekki nóg með það, sko, það að koma upp með þennan kóða, þannig að það að skrifa þennan kóða heldur ekki straight forward. Sérst átta sig á þeim algoritma, koma upp með þennan algoritma sem að leysir vandamálið. Það heldur ekki augljóst. Nú, við skulum þá enda þennan fyrirlestur á því að tala eins um endurkvæm föll sem að skila gildum. Sko, í þessu falli okkar right vertical, þá vorum við með skila gildi void. Og það eru þetta ekkert sem segir að endurkvæmt fall get ekki skilað einhver öðru en void. Og í sjálfu sér engin... enga takmarkar á því hverju það getur skilað. Og svo tæknin sem við beitum, eða það er aðferði sem við beitum til þess að skrifa endurkvæm föll sem skila gildum er í raunum alveg svo sama og við höfum hingað til séð. Við þurfum að hafa eitt eða fleiri tilvik þar sem að gildið er reiknað miðað við sem útkoma úr kalli í sama fall, þar að segja að við erum endurkvæmt kall, með þá einhverjum viðföngum sem er einhverjum skilningi minni. Og síðan erum við með eitt eða fleiri case, eða þrep, sem að kallast þá grunnþrep, þar sem að gildinu er skilað án þess að sé að ræða endurkvæmt kall. Nú, tökum eitt dæmi um þetta. Við ætlum að búa til hérna fall sem heitir power. Það er til fall sem heitir pav sem að tekur inn ég held að það sé skilgjönt í library CMath forðarsafnum CMath sem tekur inn doppeltölur og skilar doppel. Nú ætlum við að búa til nýtt power fall sem tekur inn hérna integertölur og skilar integer. Þannig að við viljum geta kallað á svona upsilon sem sem power 2,3. Þannig að það sem ég má fá út af þessu er tveir í veldurinn, þrýr er átta, ég fáum hérna átta í össulan. Og við ætlum að nota okkur þennan, þessa skilgæningu hér að x í enta, að því að ennið hérna ætti að vera uppi sem superscript en ekki subscript hérna, að x í enta veldi er saman að segja x í veldurinn n mínus 1 sinnum x. Þetta er jú starfsvælilegt samband sem er rétt er það ekki, ég meina ímynda okkur bara til dæmis töluna 2 í þriðja 2 í þriðja veldi er saman sem 2 í öðru veldi sinnum 2 og þannig að ef við ætlum að taka þetta starfsvælega samband hér og konvertara því yfir í C++ þá myndum við gera það svona að sem sagt hægri hliðin hérna að þá varum við að kalla á power fallið okkar með x það er 2 í einhverju veldi og n mínus 1 þá, þess 2 í öðru til dæmis, sinnum 2. Og svo erum við grunnþrep, þar sem að, sem er þannig að þegar n er 0, þar sem að veldis vísinin okkar er 0, nú þá er niðurstaðan alltaf bara 1. Einhver tala í 0 veldi er alltaf 1. Nú þá, lítur þetta svona út hjá okkur, við erum með hérna fallið power sem tekur x og n, það er x í enta veldi. Ef n er minni en 0, við erum hérna með special case, þá sem er svona villu case eiginlega, þá ætlum við segja bara að þetta sé óleifilegt argument og hættum. Annars, ef n er starri en 0, þá ætlum við að skila niðurstöðunni af endurkvæma kallinu power x,n-1, það sé x í veldinu n-1, einum lægri, veldisvísirinu einum lægri, sinnum x-ið. Ef ekki, þá vitum við n saman sem 0 og þá erum við með base case. Takk eftir það röðin hérna á endurkvæma kallinu og base case, kannski skiptir ekki öllu máli, stundum er eðlilega að hafa grunnþrepi fyrst, þá hefðu við sagt, sko, ef n saman sem 0, þá skilum við bara einum, annars
skilum við þessari niðurstöðu hér, en það skiptir kannski ekki öllu máli. Og í þessu tilviki, ef að við keirum þetta fall, þið sjáu hérna er ég með fallið, þessa skilgreiningu, return a power x, n-1 sinnum x, og athugið semst að það niðurstaðan af þessu hér, þessu endurkvæmi falli hérna, er niðurstaðan hér er einhver tala. Hún er síðan margfaldið með x-unu. Nú, hér er síðan í meinfallinu er forlykja sem hleypur frá 0 upp í 3 og reiknar 3 í veldinu n, þar sem n hleypur frá 0 upp í 3. Þannig að við keirum þetta, þá ættum við að vera að reikna sko 3 í 0, 3 í fyrsta, 3 í öðru, 3 í þriðja. Og það er einmitt það sem gerist hérna. 3 to the power 0 is 1, 3 to the power 1 is 3, 3 to the power 2 is 9 og 3 to the power 3 is 27. Það er það sem að skrifast, takkið eftir hér, 3 to the power is og svo niðurstaðan að kalla á powerfallið með 3 og n-in okkar og n-ið er í forlykkinu sem að hleypa frá 0 upp í 3. Þannig að þetta virkar alveg. En við þurfum kannski aðeins að átta okkur á því hvernig stendur á því að þetta gengur upp svona. Já, skoðum til dæmis bara fallakallið power 2,1. Það er að segja að hérna erum við að reikna 2 í fyrsta veldi. Það þýðir það að sko, n-ið er 2 og n-ið er stærri 0 og þá munum við að reikna hér power af 2,1-1. Það er að segja að við lækkum veldisvísinum 1. Og köllum svo á power. Já, power 2,1-1 er náttúrulega 2 í 0. Og þá kemur 0 inn. Þá kemur 0 inn fyrir n-ið hér. Og það er base case, er það ekki? N-ið saman sem 0, þá skilast 1 tilbaka. Þannig að við fáum 1 út úr þessu power kalli hérna. Þá kemur 1 út úr því. Þegar það er búið að keyra, þá margföldum við það með 2. Af hverju með 2? Jú, vegna þess að við erum að margfalda hérna með x-inu. X-i kom inn sem 2. Við sögum power af 2,1-1 sinnum 2. Þannig að 1 sinnum 2 er náttúrulega bara 2 og þá skilast 2 tilbaka. Sem svo 2 í fyrsta veldi er 2. Þetta passar. Skoðum aðeins flóknara. 2 í veldinu 3. Já, power 2,3 hefur för með sér runu af endurkvæmu köllum. Í fyrsta lagi power 2,3 hefur för með sér fallakallið power 2,2 sinnum 2. Athugið að x er 2, n er 3. X er 2 hérna, n er 3. Þá er x er 2 hér. N mínus 1 er þá 3 mínus 1 sem er 2. Þess vegna fáum við power af 2,2 sinnum 2. Nú, til þess að rekna power 2,3 þarf greinlega að kalla á powerfallið aftur, núna með 2,2. Það er gert hér, power 2,2. Það hefur þá í förum með sér fallakallið power 2,1. Aftur er veldisvísinu lækkaður 1, sinnum 2. Til þess að rekna power 2,1 þurfum við aftur að kalla á power, endurkvæmt, og það hefur í förum með sér 2,0, veldisvísinin 1 er lækkaður hérna niður í 0, 1 mínus 1, og það er leið og veldisvísinin 0 sem að grunnþrepi kemur inn, þarf að segja þetta hér, að þegar að n-ið er 0 þá skilast 1 tilbaka. Þannig að power 2,0 er 1, og þá sjáum við það, að við fáum 1 út úr þessu power 2,0 kalli og 1 sinnum 2 eru 2, það þýðir að power af 2,1 er 2. Það er að segja að þetta fallakall hérna, power 2,1, niðurstaðan því er 2. Nú, 2 sinnum 2 eru 4, það þýðir það að niðurstaðan að power 2,2 eru mitt 4. Og þá stendur hérna, 4 sinnum 2 eru 8. Og það segir okkur að power af 2,3 eru mitt 8. Kannski sé þetta nákvæmara hér að ef við byrjum hérna í fallaköllunum okkar þá er þetta fyrsta kallið, power 2,3 það hefur í för með sér annað fall endurkvæmt kall sem er power 2,2 þegar niðurstaðan því er ljós þá er svo niðurstaðan margföldun með 2.
Við sjáum það hérna. Þetta fallakallið sjálft og svo niðurstaðan margfölduð með x-i. Nú til þess að reikna power 2,2, þá þarf að kalla endurkvæmta power með 2,1. Þegar niðurstaðan að því ljós, þá sú tala margfölduð með 2. Og til þess að reikna út niðurstöðuna 2,0, þá þarf að margfalda það með 2 og power að 2,0 einmitt 1, það grunnþrepi sem að kikkar þá inn og þá sjáum við hvað gerist. Við fáum 1 hérna fyrir power 2,0, það margfalda með 2, út úr því kemur 2. Það þá sú tala sem kemur út úr fallakallinu power 2,1. Það síðan margfalda með 2, út úr því kemur 4 sem niðurstaða fallakallinu power 2,2. Það margfalda með 2, út úr því kemur 8 og það þá heildar niðurstaðan sem við fáum út úr fallakallinu 2,3. Þannig að hérna sjáum við það að við getum á einfaldan hátt fengi gildi til baka út úr endurkvæmu kalli, falli skilurinn mitt integer, og nota það síðan í útreikningum í einhverju tiltekinni sægð eftir að svo niðurstaða liggur fyrir. Það það sem við erum að gera hér.